Prezidente Repúblika José Ramos Horta fahe vizaun futuru Timor-Leste nian ho delegasaun Universidade Taylor. Prezidente Repúblika José Ramos Horta fahe ninia vizaun no prioridade estratéjiku ba futuru Timor-Leste ho delegasaun funsionáriu no estudante sira husi Universidade Taylor Malázia, no enkontru ne'e hala'o iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, kuarta ne'e. Iha enkontru ne'e, Prezidente Horta fó énfaze ba importánsia empoderamentu feto iha área siénsia no teknolojia, no mós nesesidade atu dezenvolve programa empoderazmu ne'ebé forte hodi hametin baze ekonomia lokál. Prezidente Horta esplika ba delegasaun ne'e katak prioridade sira-ne'e importante atu harii futuru nasaun no hasa'e kapasidade povu Timor-Leste, liuliu husi edukasaun, siénsia no teknolojia. Hafoin enkontru, delegasaun Universidade Taylor hato'o agradesimentu kle'an ba Prezidente no povu Timor-Leste ba ospitalidade ne'ebé sira simu durante vizita. Enkontru ne'e Prezidente Repúblika no delegasaun Universidade Taylor fó mós oportunidade atu fahe hanoin no koñesimentu kona-ba dezenvolvimentu nasaun no papél edukasaun iha preparasaun ba jerasaun futuru mai. Emerenciana Pinto, STL News.